kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, long Manila, kung Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i ting yau khap kang i, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau, hom kyo nya khe tang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai taning nui ha. E nang bun e ting yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to 7 gai leu 15 ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to 9 gai leu 15 ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam nang ka bun no tkui. Au i mu nyi o, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Che i chong au mu chau dang cha, di i di koi an chau ne de, koi un ton di, pai tơ de a, pang hom pang cho, chau ka wai de. Dai a, dai wa, ton chung, ton kha, chung khai se ma, an tơ men u. Nang wi nyen a, me de bu blom, o hao yong ne, nang to kyo tra, sa ao hao cha, di kin di yam, cham pa me ma, ao bu yao ma, ko mu chau phra, di dang cha khai. Pui tan ju phu ki ju cho phia lai. Ru si un du kun ma ta ya pi wai ke ton chi ton ni. Ke i goi kung gu kung da ton kung ton hlang. Ton di ton den. Ke i yau la ting yau khap kang i hom kyo di bun blom ni. Ke i yau la ting yau kyo tra cho phia tang khap kang i hom kyo di bun blom ni ton chi ton ni. E de de dang dang. E goi ka su me ma de e bun la lo phi lo ran. De e bun kham ja cham ja ki ju ming la de cho phia teng e ta si. Bun ta sngai ndi. Bun sing ka sik sang klang de kyo tra cho phia. Ken kyo tra na cho phia goi to yam blom bia e. I mu tang keng kiam chang nang chau blak dang tim blak de 32 to chang 35 tang keng kiam tra ni sen do. Petru ma hle la lep hao u hlang hoi u hlang. Chi le de cham la pa ke i nyem chau Kret pa hlang lok de. Pa hlang di an chi de knya la ti i u che. An i ju e ne pen seu tu, pen seu tu yom phak. Gi i goi un, gi i goi un tang di i an. He bun ta snam. Bun jen Petru chi da ta che di. E ne, Chau Yesu Kret he de mai gen chi na. Yoi pa chi ta kiet ju i mai. Kri. Chan an hoi da bai jen, e ne di ma. Yoi po u chon. Bun jen. Ka sing mu ti i ke i goi pa hlang lok da kai. Pa arap sa rong kri ma. Ke chi ye ba bai e ne. Ke ma he ka blai no ke nyem lai po chau knya ha. Kun ma ta ya pi wai ton che. I mu tang kyo tra ni mu long ta pe Chau Yesu i mu Petru. An hle la ho klang. De long kyo tra cho phia. I mem khui ta ti i ton kung ton hlang ke. Pơ de cha man ta pa hlang lok da di. An chi yeu la ti i chi i Yom tu yom u pha che ju e ne. An gi i goi un tong di i an. E bun la ta sna. Pun jen Petru ma. Yeu la yo ka pang gi kham tung an. Chi da la ta an e ne Chao Yesu Krit he de mai ken chi na. Yai pha chi te ket kyu i mai kri. Petru chi hman de su bai jen. Ken an hoi hman de su bai jen. I mu e ne di ma an he yai po u chon. Pun jen ka sing mu ti i ke i goi pa hlang luk da kai. Pa rap sa rung ke di ma. He yeu tơ long ba bai. Yo ka e ne ka ma hao. Ke ma he ka blai ru no ke chi nyen de la Chao Krit. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa e. Tang ken ju ta sa e. Ju goi e ta teng ka tai teng lo ka ni. E ma nang me de un long i kin i dai. An i pen no de blom biai. Mang te chang re e nang da un. Run ki bai i ma e au me. Hoi ta pinya tang no ma au gre i. I mu tu pung ma au chung bai i. Pe kok bai i ma e au sma di khau tu. E nang me un te kin. Ko lung pang gi pen ngi ngiai. Pang pen e ta no de blom biai keng ju ta sa e. E nang da un. Samba Chao Phia sam de la e ka tu bai nyen. Klang ma kap sing meh kon. Klang ma kap sing meh kon ma au sma meh, meh de. Au meh la sui. Klang ma sing te kun te ma ma. Au yeu de la tơ ngai kun ngai ma. Klang ma sing chi un bai i ma. Go mu lakhana tai jon ke. Au pen. Ka tu pen ngai de, ka tu pen ngai de ko kam. Ko mu bai jen. Sa da chi me sing pen de. Chi me ma au sing pen ma. Chi me ma au sing bai. Ba bai cham jen ma. Kun ma ta ya pi wa e ton chi. Chao Phia un e me. Long pang pen ta no de blom biai. Tang ju ta sa e mu. Cha nang pen la. Phung sri Chao Phia nang kap lơ. Ko lung e. Simbai simda la bai jen. Sa e wi tơ la long ba bai ju ta sa e ni. Sian bai. Ang ka tu la kham tu kha kin dai. Ko lung tu yom u phak ti. Ka bun la ta snam di. Tha me nang kin nang dai cha an. Cha nang hum nang chung. Ki lu de i lum la an. Hoi ta cha nang hao. Phai de phai dang ma lu i to lum la de. Cha an de an nang goi dai ka khai. I mu ke i lum la an ma. Ke i ka tu lum la an le ma. Kam nang bơ. A mu la u pkiu e pkiu. To ka blep jai ta snam di. Pa bai ma. Pơ de yeu ta Petru ta an. Petru chi da. Chi na ma Chao Yesu chi hman de su ta an. Pun jen. I mu pang ki pen an ta. Nong ngi ngiai. Ko lung yo ka an ma. An hai be la yai ha po. Ko lung an. I mu ti i kheng kung goi an. I mu ti i hlang luk da kai. Arap sa rung ke chi yeu ting yau long ba bai an. Long ba bai gen hao an di. Bai jen ke chi no de la Chao Yesu, ke chi nyem de la po Chao Yesu. I mu ti i i goi hlang. E hlang di. Ke ka blai de du ju ta sa ke pa pe me. Sa e wi tơ la. Tang keng ju ta sa e ne. An a sma ma ho tara. An a sma ma ren si. Pinya tang ka tang sma bai i ma. An a me. Ba bai ma Chao Phia da an. I mu ti i e hlang di ka be. Nyem de du Chao Phia ko lung an. Pang sing da mu, kun ma ta ya pi wa e ton che. Pang sing de blom ta e. E ti ni e a bun ma da ta. Au me, bai en, bai en. Au sma ren bai i. Chao Phia nang au da cham au. E nang thang bai jen. E sam mu cham ti i tai kpak jan pu ma Chao Phia an sma da e ti ni ton che. Ang mu le Chao Phia da le che i no be, che i no tara, che i sma ho tara Chao Phia chi nang da. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Ku un e me no de lung. E a tang ni bai i. Ka e a kat bai i. Chao Phia de e i mu le cha nang de. Pung sri an chau nang kap leh ko leng e. Chau phia me lu teng e ta si. Chau phia me lu teng e ton chi. Tang kheng kiam tra Korintu 2, blak dang 12, blak de 9 sian da. Ba bai ma an chau chi da ta au. Ki chu mangala chi au di. Hai kum kiau un cha mai. Symbai symda la bai jet. Yam blom biai mai. Mai nang yeu chi po than dang jat khu au. Gong u bai jet. Au nang khui teh pang khne lei. Long blom biai au di. Jat khu chau Krit nang goi un tang au. Kuma ta ya pi wai ton chi. Chau phia de ktu knya. Long no de blom biai di. Tang kheng jo ta sa e di mu. Chau phia sing de phung sri an chau leh. I mu phung to ku an chau ma goi un to e. Yam no de blom biai. Au sang ma ta. Na be kai. Bu na be. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wai ton che. E lu lai da blom. Bye bye. Chu ta sa e ni. E ni an au sma ma ho tra. An au sma ma be khau tu. Bye bye ma. I tơ da chu ta sa kan. Bye bye ken hao an di. I ka be khlai de du, i ka be nyem de du chau phia. I ka yeu de ndon tra. Ko mu bai jen. Au lu ma sma ho tra. Au lu ma sma di be. Cha nang kam no chau phia di. I tơ le jo ta sa e, i tơ le bai ko e. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wai e ton chi. Se kap im ton don tra chau phia, chau phia ma nang down e. E nang da tai Jon e ap chung bai i. E blom biai, tang kheng blom biai e di ma chau phia. Sma te da. I mu e ni ma, tu an ka be bu sma rai u phak di. Bye bye ma chau phia da an. Ko leng an i yem no de chau phia di. Ko mu bai jen. Tang kheng jo ta sa e ma. Nang i kap yeu no de chau phia ko leng e. Chau phia nda du e ti ni ton che. E a lu un no de blom biai. Yam no de blom biai e di. I mu tu ku an chau ngoi to e. Ka sư no de blom biai e di ha. Ko mu bai jen sing ka sư ka sang klang de. Kyo tra. Chau phia. Pun ta sngai di. Mu le te nyen ha. Ke yeu la ting yau kyo tra chau phia ma. De e bun e, kham cha cham cha, ki chu mingla chau phia. Ta si. Pi wai ke ting yau lai khap ka ngi hom kyo ti bơm blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Bơnta khap ka ngi sngai di mu le thi nyen ha. Pi wai ton che ton i. Te e bơ̆n long goi nim chau. Te e bơ̆n long nok wai chau. Te e bơ̆n a kyu ki chu mingla chau ton che o. Pai nok bo e ting yau lai blom tang sngai bon. Di nang bơ̆n e ta la ting yau lai khap ka ngi hom ku di bơm blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45, ka se man mu tang megahertz 11.75 ha. Pi wai e ton che, nok ting yau de blom ton che o.